Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызын шупту таныыр силер. Аңгырак Викторович Ховалыг. Экии. Экии, шупту. Бистиң студияга келгениңер дээштиң өөрүп четтирип тур мен. Аңгырак деп чугаалажыр болза, ажырбас боор эле. Аңгырак, белеткенип тургаштың, мен көрүп турарымга, бо дамчыдылгага белеткенип тургаштың көөрүмге, ат-сып-даа чок болдуңар эле. Алдарлыг артист азы кандыг бир-ле ындыг ады бар ийик бе деп бодаан мен. Ам 20 чыл стажтыг ажылдап турар, опыт дуржулгалыг, база ындыг Тываның культуразында ажылдап турар кижи канчап ат чок болган чоор деп бодап тур мен. Чүге ат чок болган ирги силер? Ханам, ат дээрге ындыг, ханам, бо ажылдап келген үемде дыка-ла хөй артистерге чугаалажып, ат-сыт дээш деп, а мен бодум амы-хуумда, иштики болуп сагыш-сеткилимде ындыг ат дээрге эң-не кол чүве эвес-тир деп билир болгаш. Ам ат дээрге ындыг эрте орай-даа дөмей-ле бир-ле хүн тыпсып бээр, ынчангаш ам ындыг то меңээ ат херек, то чүл дээш ындыг кандыг чүүлдүң херек. Ынчангаш бо хөй ындыг даштыкы чурттар кезип, база хөй ажылдап чоруур болгаш, ындыг кижиниң угаан сайзырал, бодалы бичии өскериле бээр болган. Даштыкыда болза ындыг ат-сыт деп ындыг чүве чок болуп тур. Бо бистиң ат-сыт дээрге ындыг совет эвилелиниң ындыг артып калган ындыг чүвези болуп барган. Ажылдаан дээш ам чүге бо Кыдатка чоруур, Кыдатта болза ындыг ат-сыт деп чок, чок, анаа просто ындыг категориялар боор. Ол категорияның, бо категорияның кижизи дээш, артизи дээш ындыг. Ам бистиң ам Тывада, Россияда ындыг болуп турар ат-сыт дээш. А мен чогум ындыг ат-сыт-даа дээш, ам чогум шаңнал-макталдар ам эңдерик, чогум Путинниң-даа холундан, Кузума-даа даргазының холундан дээш, кымнардан-даа шаңнал-мактал-даа алып турган. Көвей ындыг, ынчангаш ол меңээ чеде ол дээш кол эвес болуп тур. Бистер ам шагда-ла чогум таныш бис, чажыт эвес үр чылдарда таныжар бис, ынчалза-даа профессионал ажылдың талазы-биле мен улуг-ла ынчаар кады олуруп алгаш чугаалашпаан-даа бис, анаа кыдыындан көрүп чоруп турар мен эле. Концерт оюн-көргүзүү болгаш янзы-бүрү хемчеглерниң менеджери дээр бе азы продюсери дээр бе, ылгалы кандыг ирги? Ам колдуунда менеджер деп чугаалаар апаар. Чүге дизе продюсер кижи биле менеджер кижи деп кижиниң ылгалы ындыг улуг. Менеджер дээрге ам уштап-баштаар кижи-ле. Бир болур дээн хемчегни уштап-баштаар кижи болуп турар. Ам продюсер кижи дээрге барааны ханам бир кижиниң ханам ыры болза, ырының ам ырыны чогааткаш, ат-сывын ханам бижээш, чүл-сөзүн бижээш, оон артист кижини тыпкаш дээш, оон төнчүзүнге дээр шупту кылып каан кижи ам продюсер кижи боор. Мен ам бо ыры бижээш улуска дээш ындыг чүве кылбайн турар болза, мен колдуунда уже ындыг белен кижилерниң ана ол оюн-тоглаазынга удуртуп баштап, ынчаар кылып бээр болуп тур. Керээ чарып алгаш. Ам керээ чарып, аңгы-аңгы ансамбльдер, коллективтер, аңгы-аңгы керээлер аайы-биле ынчаар ажылдап тур. Сөөлгү үелерде көрүп турарымга, Россияның кайы-даа хоорайларында концерттер-биле чоруп турар силер. Колдуунда эскереримге, «Аян», чаа тургустунган сөөлгү составы-биле «Аян», «Одучу», «Алаш» бөлүктери болуп турар. Хоорайларны канчаан шилип ап турар силер? База бөлүктерни канчаан шилип ап турар силер? Бодуңар Ам бо хүнде «Аян» бөлүү дээрге бо чаа бо филармонияның чаа даргазы Кора-оол Топчаевич келгеш, чалаарга, бо аяннарны катап чыыр болза эки дээш кылгаш, ам чыып алгаш, кылып эгелээн болган түңнелинде ам аяннар-биле ажылдаар апаар болгаш, ол дээш ол күрүнеде ажылым аяннарга хамаарышкан болгаш, ол аяннар-биле ынчаар ажылдап турар. Ол ам «Одучу» дээрге черле ол оолдарны бичиизинден тура таныыр болгаш, аңгы-аңгы хоорайларга ханам черле дузалажып, концерт ханчы кылып бээр дээр, ханам дилээрге, ам чажалчы берген, кылып билир дээш, ам кылып бээр, ажырбас дээш. Ам бо чоокта «Одучу» оолдардан чыткаш, Улан-Удэ, Красноярск, Абакан хоорайга оюн-тоглааларны көргүзүп чораан. Аяннарны эдертип алгаштың болза, Абакан, Казань, Москва, Санкт-Петербург дээш бо хоорайларга концерттерни кылгаш келген. Ам аяннар дугайында болза, күрүнениң болза бир дугаар каналга болза сюжет үнүп турган чүве ол аяннар дугайында. Ам ындыг болуп турар. Ам «Алаш» бөлүү дээр, «Алаш» бөлүү-биле шаандакы сургуул чорааш-ла таныжар болгаштың, черле эдержип чораан болгаштың, Россия иштинде оюн-тоглааларын бо-ла кыла бээр ийин. Сөөлгү үеде ам бо база ол Байкалдан аңгыда бо Красноярск крайның болза күрүнениң ГДНХ аттыг ансамбль «Дазыл» ансамбль-биле база аңгы керээлиг мен, база оларның база чамдык концерт ойналгаларынга тутлужуп турар болгаш, оон келир чылдың күзүн колдуунда ам бо ГДНК болуп улуг керээлиг болгаш улустар-биле ажылдап эгелээн концерт ойналгалар бар. Культура академиязын дооскан, Чөөн-Сибирьниң культура академиязын дооскан, база дөмей-ле кандыг факультет? Искусство факультедин дооскан, база уран чүүл факультедин. Ам алган мергежилим дээр болза. Менеджер эвес-тир. Чок, база менеджер. Ам шуут документиде бижип кааны болза, менеджер шоу-программ деп каан, шоу оюн көргүзүглерниң менеджери деп. Ынчаарга бо кылып турар бо ажыл база кончуг эки болуп турар шей, керээлер чарарынга, ам ол дээрге чүгле ажылдап турар коллективтер эвес, баар концерт залдарынга дээн хевээр. Ам шупту ажылдың эгезинден төнчүзүнге дээр кылыр апаар. Хоорайны чугаалажыр, удуур чыдар гостиница чугаалажыр, артистерниң аъш-чеми, оон концертный боор оюн-тоглаа өргээзи, оон өргээзинге дириг хөгжүм деп чүве дыка берге орунга. Ам мен колдуунда дириг хөгжүм-биле ажылдап турар болгаш, ам дириг хөгжүмге артынга, ам орустап чугаалаар, ам дашкылап чугаалаар, бэклайн дээр, ам артынга турар ол гитарист кижиниң кожар ол комбиги-даа, ол соктаар хөгжүмнүң кижиниң болза ам ол барабаны дээш шуптузун ам чугаалажыр апаар. Ам аңаа компаниялардан база мынча чугаалашкаштың чыыр апаар. Ынчангаштың бо дириг хөгжүм-биле ажылдааштың ындыг хоорайларга оюн-тоглаа кылырга ындыг чарылгалдар дыка улуг боор. Ам ынчалза-даа ана просто мээң бөдүүн-даа чугаалаарымга сонуургап чоруур мен, ындыг дириг хөгжүмнүң чии сайзыралгазын дээштиң кызып турар болгаштың, ол талазын көрбейн ам кызып, кылып турар, ажылдап турар. Бо концерттер-биле чоруп тургаштың, мен ам арай бичии ол темадан ырак болгаштың, орта билбес-тир мен. Дериг-херекселди канчаар чугаалажып ап турар силер? Бодуңарның моон тура сөөртүп аар бе? Ам моон тура сөөртүр дээрге ол ам берге апаар, чүге ам 3, 4, 6, 7 катап аай дээр самолёттарга ужар апаар болгаш, ам самолётка улуг чүүлдерни сөөртүп шыдавас болза, ынчангаш ам хоорай бүрүзүнде концертти кылырда-ла, хоорай бүрүзүнде бир дугаарында ам сайгарып көрүп аар, кайы хоорайның кайы залдарында кандыг эки материалдыг, техниктиг базазы экил дээш, ол залды чугаалап, ол залга ам оон кайы компанияның ол үн үндүрер аппарады күштүгүл, кайының дээш, шуптузун чугаалажып көрүп тургаш, чыыр, санаар болуп турар. Эскерип турарымга, колдуунда Тываның артистери-биле, бөлүктери-биле аай-дедир чоруп турар. Ынчалза-даа харын бо Улан-Удэниң, ол Красноярскының деп чугаалап турдуңар, ам чаа ол бөлүктер-биле чоруп турар. А Россия чергелиг артистерни бээр эккээр азы өске регионнарже эккээр деп ындыг чугаалажыышкын бар. Ам ийи чаңгыс база өске регионнарга база ажылдар болуп турган, ам артистерниң аттарын адавас, ам билдингир артистер-биле ажылдап турган, ам Тывага ол артистерни ажылдап турган соонда эккээр дээрге ындыг чоннуң ол концертти садып ап шыдаар акша-көпеегинден ындыг хамааржыр боор. Ам чижээлээрге, ол өске улуг хоорайга ол концерттиң өртээ 10 000 акша дээрге, бай чон көвей боор болгаш, ындыг улуг-ла ындыг шаптараазын чокка садып аар. Ам Тывага келгеш, ам билет өртээ ол 5000, 6000 дээн улгады бээрге, ам чоннуң чедимчезинден хамааржыр болгаш, чон арай шала бергедей бээр. Ынчангаш чоннуң база чедимчезиниң аайы-биле шала ынчалдыр көрүп аайлаар болуп турар. Ам ооң мурнунда-даа ам 2000 чылдар эгезинде база ындыг улуг, база улуг сылдыстар база ажылдап тургаш, чеже-даа хөй-ле-даа ажылдаан ам, бо ам мооң-даа билдингир «Уральские пельмени» деп-даа бөлүктерниң база Россия иштинде концерттерин кылып турдум. Оон-даа аңгыда база ындыг аңгыда Ростов-на-Дону, Смоленск деп аңгы-аңгы хоорайлар база чамдык аңгы артистерниң ындыг концерт чүүлдерин база организация кылып турган. Эскерип турарымга, колдуунда профессионал кылдыр ажылдай берген коллективтер-биле кады ажылдап турар силер, але? Аай-дедир чоруушкуннар. Ам чаа эгелеп чоруур артистер-биле ажылдаарында күзелиңер бар бе, сонуургалыңар бар бе, ындыг дилеглер кээр-дир бе? Ам чаа эгелеп чоруур артистерден-даа дилеглер кээр. Мен ам колдуунда ам улуг коллективтер-биле ажылдап турар болгаштың, ам улуг хоорайлар, ийи чаңгыс ындыг улуг үнүүшкүннер кылыр болгаш, ам улуг хоорайларга үнүүшкүн кылырда, концертти кылыр дээрге ам улуг хоорайга билдингир улус херек апаар. Ам чаа эгелеп турар улустар дээрге ам шоолуг билдинмес болгаштың, улустар-биле ажылдаары берге боор. Ам чаа эгелеп турар ам улустар дээрге Тывада дээрге ам Тыва иштинге дээрге ол ам колдуунда ам белен айтырыгда болуп турар. Боттары-ла ону кылып ап болур. Ам кажан элээн улуг сайзырай бээр болза, ынчангаш ам кады деңге ажыл чорудулга кылып ажылдап болур. Ам өске хоорайларга эң улуг концерт залдарын чыып аары, көрүкчүлерни долдуруп аары кайы хире берге эл? База силерге бо ажылга социал четкилер дузалажып турар бе? Ийе, колдуунда ажыл социал четкилер таварыштыр чоруп турган. Орустап чугаалаар болза, таргетированный реклама дээр, ам ону ажылдаар, ам чылдар-биле ажылдап кээн болгаштың, ол талазы-биле чоруур. Ам колдуунда хоорай бүрүзүнде дээштиң кээ бир клиенттерниң ындыг бодунуң өртээ көстүп кээр боор ам. Ынчангаштың ол талазын санап тургаштың, көргештиң, ынчаар ажылдаар болуп турар. Ам чамдык чүүлдерде чамдык билдингир бөлүктер ажылдаар, ол билдингир бөлүктерниң социал четкилеринде ады билдингир болгаштың, ол боттарының социал четкилеринге салып каарга чедер болуп турар. Чогуп кээр. Ам билдинмес бөлүктер ам черле ындыг ханы ындыг шыңгыы ажылдаар апаар социал четкилерге. Ооң мурнунда болза ханы ам Facebook, Instagram бир-ле шала белен турган чүве, ам Instagramга болза ам таргет таварыштыр реклама кылыр. Ам бо хүнде ам Россия иштинге кылбас кылдыр хоруп каапкан болгаштың, чүгле Контактты артып каан болгаштың, база шала чамдык бергедээшкиннер тыптып эгелээн ол реклама талазында. Ынчангаш ол талазы ынчангаштың ол мес, ол тус чер чурттакчыларының ол кылыр дээн хоорайның ам билдингир пабликтерин үнер апаар, ам уже чарыгдалдар база бичии көвүдей бээр апарган. Ооң мурнунда болза ындыг билдингир пабликтер чүве мен чүгле ол Instagram, Facebook, Контактыга таварыштыр кылып кааптар. Ам чана байдал ынчап барган, Instagram хоругдап барган болгаш Facebook база. Эң хөй көрүкчү каш кижини чыгган ирги силер? Кайы хоорайга болган ирги, кайы концерт залга, кандыг бөлүк-биле? Анаа 2000 чылдар эгезинде анаа 2000 ажыг месталыг залга болуп турган. Ростов-на-Дону азы ам уттупкан болуп турган. Чүге дизе оон база көвей сылдыстар турган. Ам 2005-7 чылдарда дедир ам чеже-даа бодум Тывага турган болза, ам ындыг база деңге Москвада Мосспорт Медиа дээр компания бар, улуг, улуг компания-биле катай ажыл-чорудулга кылып турган болгаштың, ол компанияның чамдык мындыг улуг проектилеринге ажылдап турган болгаштың, дедир Кызылга тудум-на телефоннап кааштың, чедип кел дээр, ам чеде бээрге, даалганы бергеш, бо хоорайга мону-мону кылыр сен дээрге, чорупкаш, 2-3-4 хонук ишти ажылдааш, ол акцияны кылып кааш, ол катап дедир чанып кээр ындыг. Колдуунда дедир ындыг самолёттап ужуп, шынап чанып чоруп турган болуп турар. Оон ам сөөлгү үелерде ханы ам колдуунда мана ооң мурнунда болза бир-даа компанияның даалгазы-биле дээн, ам сөөлгү үеде колдуунда чүгле бодум кылып эгелээн болуп турар. Көрүкчү кижи бир-ле кандыг-бир концертке баарда, чүү дээш акшаны төлеп турар? Ам көрүкчү кижи концертке баарда, бир дугаарында сонуургаар концертине баар. Ам мана сонуургавас концертине көрүкчүнү кижи канчаар-даа чалаарга, дөмей-ле ынавас, хей келбес боор. Ам бир дугаарында ол концертке көөр дээш, сонуургаар дээш бар чыдар. Бир-ле чүве манап каар. Аянныг дыштанып алыр дээштиң, кежээ ам бодунуң ынак артизин көрүп алыр дээш, азы чок болза ынак хөгжүмүн дыңнап алыр дээш. Ооң мурнунда ханы ам колдуунда ханы улуг ам ана чугаалаар чон попса-биле дээш мындыг ам сөөлгү ам бичии ындыг элээн опыт, дуржулга кире бергештиң, улуг хиттер-биле улуг мындыг дээди шылгараңгай ындыг хөгжүм мындыг чүүлдер-биле ажылдаксаар апарган кижи ам чеде ам акша-көпеегин-даа көрбейн, ам просто ындыг бөдүүн чугаалаарга, сонуургалдар ындыг чараш көрүксээр апарган. Ынчангаш ам улуг коллективтер-биле ажылдап эгелээн чүүлүм база болган, чараш аянныг, ындыг чедимчелиг, уран көрүлде мындыг чүүлдер. Ажылдап турар коллективтерни шилип алырда канчаар көрдүңер, силерниң сонуургалыңар кандыгыл? Классика, улустуң хөгжүмү азы чок болза бо хүнде аажок нептереңгей чоруп турар? Аңгы-аңгы болуп турар. Менче ам хүнде ханы ам неделя санында даштыкыдан-даа, бо Россия иштинден дыка-ла хөй ындыг чагаалар кээр. Бо бистиң коллектив-биле ажылдап көрем, бо бистиң коллектив-биле дээн ханы ам кижи ам көргештиң көөр апаар, ам сонуургааштың ол видео чүү-хөө каап шуптузун көргештиң, ам бодуң анализтээр сен, ам бо станда мен аар кыйда баар мен, улусту чыып шыдаар мен, шыдавас мен дээш. Ындыг айтырыглардан эң-не кол чүве оон хамааржыр. Анаа-ла ону күзеп тур мен дээш, ону алгаш, мынчаар кыла бээр дээрге база ам шын эвес апаар. Шуут танывас коллективтерден база кээр шей-ле чагаалар. Ийе, ам дыка хөй чагаалар кээр. Чүге дизе ам чамдык кылдыр таныыр эш-өөр бар болгаштың, ол эш-өөр чугаалаар болуп турар. Бистиң мындыг эживис бар, дыка хөй улустарны дыка эки концерттерин кылып берген дээштиң, ол чугаа ындыг тарап чоруй баар улустар мында эки кижи бар дээш, ындыг-дыр дээштиң чагаалар кээп-ле турар, оон балет-даа болза бистиң ол турну кылып берип көрем, ону кылып берип көрем дээштиң. Ам ындыг ооң мурнунда болза ээ дээштиң шуптузун чедер турган, бо пандемия деп чүүл болгаштың дыка-ла улуг бергедээшкиннерге таварышкан болгаштың, ооң соонда элээн бичии ындыг бодамчалыг ындыг харыылаар, бодамчалыг бичии шилип аар апарган. Чүге дизе оон соонда болза ам элээн хөй 20 ажыг концерт планнавас тургаштың, ол пандемияның хайы-биле ол концерттер болбайн барган, ам реклама, хамык чүүл, ол компания акша-ушка чарып каан-дыр, ам дедир эгиттинмейн барган. Ам билеттер-даа ханы ажырбас, дедир эгидиптер, ам залдың арендазы ажырбас, ам келир чедер дээш олар, ам бо реклама чарып каан акша ам эгиттинмес болгаштың. Ол чүвелер соонда ам дыка улуг бодамчалыг. Че, бодамчалыг апарган. Чүге ам дыка улуг компаниялар болза база ажылдаар дээштиң белеткенип турда, бо пандемия болган соонда база ындыг дыка хөй компаниялар боттары база дүжүп каан болуп турар. Чүге дээрге ол ындыг бергедээшкиннерге таварышкаштың. Оон ол чүве соонда база бичии шала бодамчалыг апарган. Ындыг черле бүрүзүн база-ла чедей бербес деп. Ам бо хүнде-даа ындыг база неделя санында ам чагаалар кээп-ле турар. Бистиң бо каш концертти ол-ол хоорайларга кылып берем, ол-ол хоорайларга кылып берем деп. Ханам шыдаар шаам-биле бодум шыдаар-ла болган. Ийе дээштиң ажылдап тур. Ам колдуунда ханам чамдык Тывага эвес, өске өскезин билбес элек ам дээштиң. Кылгаштың шуут кайда-даа чарлавас, аныяк көрүксүвес-даа. Ында ындыг кылып турар. Ам бодум шаам-биле чоруп тур. Тыва көрүкчү-биле өске регионнарның, төптүң дүрже Москва, Санкт-Петербург дээн чижектиг бо улуг хоорайларның көрүкчүлериниң аразында ылгал бар бе? Ылгал бар, бо тыва көрүкчүлерниң ам бир дугаарында тываларның ам эң улуг ылгалы дээрге озалдаары. Дыка озалдаар боор ам ол чүве ам та чүнү канчаар болза эки чүве. Бо мында бо чоокта чаа бо Саян, күрүнениң Саян театрының болза ол «Алдын фонду» деп улуг программазын кылып турган бис ам. Концерт кежээ 6 шакта эгелээр турда, эжик аксында кирген улустарның хамык чүү-хөөнүн хынап турдум, ам 7 шакта суг халып көрүп боор. Концерттен бир дугаар отделение төнүп турда суг. Оон бо озалдавас болза эки дээр, ам кижи суг хорадай бээр боор. Ам оон ынча дээш ам ындыг бичии-ле ындыг культурлуг дыштаныр дээш ындыг чүүлдер ындыг дээрге, эң эгези дээрге бир дугаарында озалдавас деп чүүлден эгелеп аар болза эки. Ам бистиң тыва чон шуут болза-даа ындыг озалдаар болуп турар. Ам өске хоорайларга чеде бээрге ындыг озалдаар деп чүве колдуунда-ла ханам 6 шак деген, 6 шак 00-де концерттер эгелей бээр. Ам бис ам Тывага 6 шак 15-те эгелеп алгаш, дыка эки-дир деп санаар, озалдавайн деп. Ам ындыг, ам мен шуут билбес кижи мен, чүнү канчап баар болза эки чүве, озалдавас кылдыр дээштиң. Ам колдуунда ам чүгле концерт, оюн-тоглаада-даа эвес, ам шуптузунда тывалар ам ол буда байырлалдарда-даа дөмей-ле ол чалалгада 5 шакта, ындыг болза ам 7 шакта чеде бээр дээш. 5 дизе 2 шак озалдаар. Ам озалдап эрттирер. Бир талазында чыл-чылдарында-даа тывалар ынчаар өөренип каан болуп турар. Мээң бодалымда ындыг шак деп ындыг улуг сайгарылга чок турган ам. Оон оларга шаанда бистиң өгбелеривис ам 1 шак 15 минута деп ындыг чүве чораан эвес. Ам анаа ол хүн даг бажынга ол хире четпейн турар аан. Ортумаа-биле анаа чижээ-биле көрүп аар. Чижээ-биле ол ам кижиден база ол чаан өөренип каан болуп турар. Чижээ-биле кылдыр. Ам каш чыл болза бо багай чаңывыс чидер ирги? Озалдаар деп. Ам ону чидирер-даа дээр болза, ам улуг-ла улуг бергедээшкиннер-даа чок, ам чижээлээрге театрга концерт боор дээр болза, 7 шакта эгелээр дээн болза, ам 7 шак 15 соонда эжикти каапкаш, вообще кымны-даа киирбейн баар болза, ам чон чоорту озалдап, боттары-даа өөренген, озалдаарга хей чүвелер деп. Ол-ла куда дойну база үезинде эгелей бергеш, өске киирбейн баар бе ындыг? Ол ам хей барым куда тоглаа дээр аңгы айтырыг. Бир куда тоглаага чораан мен, ам куда 4 шакта эгелээр дээштиң, 4 шакта эгелей берген, меңээ ол дыка кайгамчыктыг болган. Чүге ам ынчаар болу берген дээш көрүп турган мен, кудада ол организастаар аңгы улустар чалап аар, ол кижилер алды кижи олуруп алган. Шупту чалап каан кижилерниң телефоннары бар. Бичии болгаш анаа телефон ап турган. 4 шак 15 минут четкенде келиңер, 4 шакта эгелээр бис, кайда келдиңер дээш, телефон алып орар болгаштың, ону чүгле ындыг узазы-биле куда шагында эгелей берген. Аңгырак, школачы чылдардан тура база-ла школага-ла организакчы, база кол бир эки өөреникчи, ооң соонда студентилеп тургаштың база тыва землячествоның даргазы турган, тыва студентилерниң, база оон аңгыда студентилеп тургаштың Улан-Удэге чүү деп бир-ле Ийе, Улан-Удэге хөй-ниити чораан үелеримде хөй-ниитичи болгаштың Тыва ында турар болза, чурттап турар болза, чаңгыс чер чурттуурга ам президентизи кылдыр дээш, ынчаар соңгуп алган болган соонда, ам хөй-ниити ажыл-биле улуг холбаалыг турган болгаштың, ам ында-мында хемчеглерни организастаар апаар, ам черле ол тываларны баштап турар кижи болган соонда дээш, ам оон бир дугаар кылган улуг чүүлдерин бирээзи бо хүн ам дыка билдингиреп барган «Мисс, Мистер Альма-Матер» деп ындыг оюн-тоглаа, көргүзүг кылган болуп турар. Ам ол кылган соонда бодум маа Кызылга четкеш, ол улаштыр-ла мынчаар кылып эгелей бергеш чоруп турган. Бо хүнде эң-не билдингири база аныяктар аразында көскү көргүзүглерниң бирээзи апарган болуп турар. Йөрээлдериниң бирээзи. Ам ынчангаш ам ону мен эң-не бир дугаар чылында Улан-Удэге болуп турда кылырда, ол якут эжим уруг Лика Петрова-биле кады кылып турган мен. Ам аңаа якуттар, тывалар, кыдаттар дээш аңгы-аңгы өөренип турар сургуулдар киришкен болуп турар. Ам ол-ла идеяны тудуп алгаш, Кызылга келгеш, кылгаш, ону улаштыр ам бо хүнде улуг ындыг мөөрей апарган болуп турар. Сургуулдарның манаары. Оон анаа черле ындыг, черле активчи ындыг сургуул чораан болгаш, Кызылга-даа келгеш, хөй-ле хемчеглерни база ындыг организастап, баштап эгелеп турган аныяктар аразынга. Ынчангаштың колдуунда 2000 чылдарның эгезинге аныяктар база колдуунда мен ам бо аныяктар эвилелиниң ажылдакчызы деп ынчаар билир болуп тур. Альма-Матер дээрге, Мисс болгаш Мистер Альма-Матер дээрге сээң бодуңнуң эгелеп каан, бодуңнуң төрүп каан төлүң болуп турар эле. 10 чыл иште удуртуп баштап келген. Чок, 10 чыл эвес, ам 5-6 чыл иште удуртуп баштааш, мен бо ажылым аайы-биле күрүнеже ындыг бодумда ханнап көре берген болгаш, ол чоорту ол чүүлдер ынарай берзин. Ынчалза-даа чогум чылдың шупту ол хемчеглеринде барып дузалажып көрүп, кыдыындан сүме берип, ам чүге дизе ол болуп турар мөөрейниң ындыг деңнелип артпазын дээш. Дөмей-ле иштиңде, амга дээр дөмей-ле иштиңде сагыжың дөмей-ле аарып чоруур эле ол Альма-Матер дээштиң ам. Анам шуут аарып чоруур деп база болбас, ам анаа черле иштинде. Дөмей иштиңде бодап турар сен. Амырап чоруур. Анам үезинде аныяк чорааштың кызып кылган ажыл ам-даа бо хүнде ажылдап чоруур, эки-ле бир дээш. Ооң деңнелин ам-даа көдүрер кылдыр азы бо деңнелде турар болза ажырбас-тыр бе? Ам-даа көдүрүп болур бе, кандыг, канчаар өскертип болур? Ам-даа көдүрүп, өскертип-даа эвес, ана бо хүнде болуп турар байдал амдыызында дыка чедимчелиг болуп турар. Чүге дээрге тывалар аңгы-аңгы хоорайлардан дээштиң ынчаар чыглып кээштиң, ам анаа черле сургуулдарның ол черле бүгү эвилелин мөөңнеп турар база бир ындыг мөөрей болуп турар. Аңгы-аңгы хоорайлардан сургуулдарның ынчангаш ам ында багай чүү-даа чок, эки деп көөр. База бир төлевилелиңер аныяк тургаш, аныяк дээрге улгады берген ышкаш. База бир төлевилелиңер шагда кинофильмнер, видеофильмнер. Кино, Тывага, тыва кино сайзыралының эгези дээштиң, эгезинде эң-не бир дугаар кино кылдыр дээштиң, ол Оралаан Ооржак дээш Москвага туруп чедип кээштиң, кино бижип бодап тур мен, ындыг күзелим бар дээш чугаалаарга, ам менде, мен ам черле аныяк, че, ам мында бижип кааптал дээн, Оралаан шуут каяп каан. Ам кандыг кино черле, ам бир дугаар ол болган кино суг болган, сценарий чүү-даа белен эвес турган. Ана эртен чыглып кааш, бижип эгелеп бериңер дээш. Ындыг чедер-четпестери хөй-даа болза, ынчалза-даа ол кино ханам төөгүде бир дугаар деп мынча чыдып каан болуп турар. Ийи дугаар кезээн база бижиткен, кылган, оон ам мен ам черле ындыг бир ажыл кылгаш, ооң соонда келир ажыл ол ажылдан бичии ындыг качествозу эки турар ужурлуг дээштиң. Шынары дээш. Шынары дээш, ындыг чүүлге келгештиң. Ам моон шынарлыг кылдыр, амдыызында материалдыг, техниктиг байдал четпес-тир дээштиң. Ол кинодан соксап каан. Амдыызында бистиң Тывада ооң деңнели арай, кино тырттырар арай берге болуп турар шейле. Шынарлыг берге эвес. Ам бо хүнде оон чаңгы ол 2005, 6 чылдар бодаар, ам бо хүнде оондан бээр ам 10 ажыг чылдар четкен соонда, ам бо хүнде техниктиг-даа, материалдыг-даа шупту чүүлдер уже чедер апарган. Ам бистиң тыва оолдар база эки киноларны бижип эгелээн, ам чүгле Тывада хөй көргүспейн турар дээрден башка, ынчалза-даа хөй-ле мөөрейлер, фестивальдарга уже тиилеп турар болбазын. Ам чаңгы-ла чоруп барган ам Оралаан Ооржак дээш өске-даа оолдар шупту база бичии ындыг угааны быжай берген болуп турар. Бичии ындыг бодамчалыг апарган болгаш, кинону ана бодамчалыг бижип. Ам ол аныяк улустар ындыг бо. Бодамча чок, шуут ана чүгле берет-ла дээш, муш-башапка чоруп турар. Төөгү үнген ийи-үш кино суг болза ам шупту фестивальдарда, мөөрейлерде тиилеп турар апарган болгаш ам. Ол дээрге ам кинотеатрда ажыттынып кээр, ам көргүзүп эгелей бээр боор деп бодап тур. Ана сонуургалдыг улустар кинофильмнеринге кирип турар шейле. Чок, амдыызында сөөлгү үндүрген кинолар дээш ам улуг профессионалдыг кинолар болуп турар. Чүгле ындыг үези кыска кинолар ам аңгы фестивальдарда уже тиилеп турар болбазын. Кинонуң сайзыралы эки сайзырай берген болбазын. деңнели бедий берген. Ол ынчангы 2000 чылдар эгези, ол 2000 чылдарның эгези дээрге ам анаа ындыг тенек, анаа тенектенип, тенектенип-даа эвес, анаа ындыг күзел күштүг турган үелер болуп турар. Аңгырак, ам профессиональный ажылдан аңгыда хуу чуртталгаже болгаш сонуургалдарже кирер дээр болза, арага ишпес, таакпы тыртпас деп билир мен. Черле көрүп-даа көрбээн мен, дыңнап-даа көрбээн мен эле. Тывада бистиң сөөлгү чылдарда эң берге айтырыгларның бирээзи арагалаашкын, ылаңгыя херээжен улустуң аразында арагалаашкынны канчап соксадып болурул? Харын ам шуут-ла ындыг арагалаашкын дээрге мен чогум чамдыкта бир талазындан арай чөпшээрешпес кижи мен. Чүге дизе 90 чылдарда арагалаашкынга бодаарга, бо хүнде черле ол байдал бичии-ле чүгээртепкен болуп турар ам. Анаа ындыг 90 чылдарда бо культурада ажылдаксанга хамаарышты, бо хүннүң-даа амгы үеде ажылдап турган аныяктарга хамаарыштыр ап кээрге, ол арагалаар деп чүүл черле эвээжээн болуп турар. Ам ынчалза-даа ам бөдүүн чон аразында ол ындыг арагалаашкын деп чорук нептереңгей болуп турар. Ам шупту чүүлдерниң эң-не кол төзү дээрге-ле кижизидилге ажылы болуп турар. Ам шупту чүүл бо чеден ясли-садтан, өг-бүледен эгелээр. Ам өг-бүледе ындыг арагалаашкын ындыг чүүл дээрге, ам мээң-даа өг-бүлем дээрге, мээң акыларым-даа харын ам ындыг, ам ийи-бир аптар-даа ам шуут ындыг бичии чүве боорга ындыг ижип турган деп чүүл сагынмас болгаш. Мен ам бодум шуут вообще ындыг арагага дегбес болгаш. Ам ындыг долгандыр-даа ындыг долганып алган, эш-өөрү-даа ындыг улустар ам эвээш болгаш. Ам бодум көрүжүм-биле черле бичии эвээжээн 90 чылдар болур деп ындыг бодалдыг мен. Ам арагалаашкынны канчаар чидирер дээрге ол ам ындыг чаңгыс хүннүң айтырыы эвес ам. Ол дээрге ам аңгы-аңгы адырлардан кээр ындыг чүүл болуп турар. Ам ынчангаш күзелден хамааржыр. Ам чамдык чүүлдерни чаңгыс кижи шупту чүүлдү өскертип-даа болур, та бир кижи тыптып кээштиң, бир чаа чүүлдү кылгаштың база шуут араганы Тывага шуут чок кылдыр кылып. Бо үеде кылып турар менеджер профессионал ажылыңарга силерниң уругларыңар сонуургалы бар бе? Мону улаштыр уламчылазын деп мындыг күзелиң бар бе? База оон ыңай ийи уруглуг деп билир мен, таныштырып көрзүңер. Харын ам ийи уруглуг мен, улуг уруум 11 класс, оглум ам 9 класс болуп турар. Харын ам эң-не солун чүүлү, ол мээң уругларым бо ындыг уран чүүлче шуут ындыг-ла ханы ындыг сонуургал чок болуп турар. А мен болза мында ону сонуургаар дээн болза, мээң бодум уругларым харын ол талазы-биле арай ол ырак, сонуургалдары көңгүс өске болуп тур. Өг-бүле болгаштың ажы-төл сээң чуртталгаңда каш дугаар черни эжелеп турар ирги? Харын өг-бүле-даа дээрге харын бодум ам анаа ажырыпкан чаш, өг-бүле дээрге мен ам ажы-төлүмнү кады шуптузун турар ийин. Ынчалза-даа ажы-төл бир дугаар черде болуп турар. Шупту чүвени ам ажы-төлге дээш ажылдаар бар. Ам өг-бүле дугайында дээрге ындыг-ла улуг хөй чугаалап шыдавас мен, чүге дээрге ам бодум амдыызында өг-бүле чок болгаш. Ажы-төл бир дугаар черде болуп турар шей. Спорт-биле найыралың кандыгыл? Спорт-биле найыралым улуг, ам бодум школачы-даа чорааштың Тывага ындыг чиик атлетикага-даа чемпионат, волейбол, хоккей дээш. Шупту харын ам тыва кижи шупту экен, шупту спортка, шуптузунга. Дески. Дески. Ам сургуулдап-даа чорааштың база ындыг Россия чергелиг маргылдааларга-даа киржип, ынчаар чиик атлетикага-даа ынчап чоруп турган. Ынчалза-даа ам бо хүнде ындыг шуут ындыг профессионал спорт эвес-даа болза, ам бодумну черле ындыг бичии ындыг спортчу формага тудар дээш, анаа бичии шошкуп, бичии ам соой берип, бичии лыжалап дээштиң, анаа черле ындыг ам шуут спорттан ырак кижи мен деп шыдавас. Дөмей-ле чоок болуп тур. Бо хүнде кылып турар профессионал ажылыңга бир эвес холбаар болза, Россияда азы чок болза өске-даа чурттарда дээн дижик ындыг билдингир продюсерлерни кымны, менеджерлерни кымны сонуургаар-дыр сен, кымның кылып турар ажылын эң-не чедимчелиг, эки деп санап турар сен? Шуут ындыг сонуургаар, чедимчелиг деп-даа ындыг кижилерим чок. Анаа кижи бүрүзүнден бир-ле кижиниң ол дугайында номчааш көргеш, эки чүүлдерин көрүп кааш, оон бо кижиден мону ап болур, бо чүве эки чүве-дир дээш, ынчаар көөр дээн бис. Шуут-ла ындыг, то бо кумир, бо кижи мындыг деп ындыг чүүлдер менде шуут чок мен. 20 чыл болгаш бодуңну, 20, харын 30 чыл болгаш-тыр бе, бодуңну канчаар көрүп турар сен? 20, чогум 20 чыл болгаш бодумну база шак-ла бо-ла хевээр-ле көрүп турар мен. База шак-ла. Ынчангаш 30 чыл деп турарым ол дийин харын. Харын ам 30 чыл болгаш боор болза, харын ам уже ам байдал ам бичии-ле бир өске-ле. Ынчалза-даа база сонуургал ам шыдаар-ла болза, дөмей-ле ынчаар чоруур, ажылдап деп болуп тур. Чүге дээрге дыка-ла хөй таныыр улустар база улгады берген. Улустар мээң башкым-даа база харын ам 70 хар ажа берген, ам-даа көөрүмге ол хевээр. База кыргайып, мында башкылап, хак-шүвүн кылып туруп чоруп турар. Ында выражение база дыка амырап турар база. Чеже-даа черден харашкан болза, көңгүс ола-хевээр болуп турар көөрүңге. Ынчангаш бо үеде ындыг анаа шаандагы үелерде болза 50-60 харлыг кижи дег ам уже кырган кижи, бо хүнде 50-60 харлыг кижи көңгүс аныяк кижи апаар. Аңгырап четтирдивис, бистиң студияга келгештиң үевис чоокшулап келгени-биле силерниң ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Моон-даа соңгаар чүгле Тываның коллективтери эвес, бир дугаарында Тываның коллективтери бүгү Россияга болгаш өске-даа чурттарга билдингир кылдыр оларны эки Анаа бир дугаарында очурда тыва культура делегейге билдингир, тыва хөөмей-сыгыт, тыва танцы-сам, тыва уран чүүл диңмиреп турган кылдыр дээш, ынчаар-ла кызарып оттан. Ынчангаш бо сөөлгү үеде база бо чайын кызып тургаш кылган, бичии тургаш-ла база күзелим тыва хөөмей-сыгытты симфониктиг улуг оркестрниң үделгезинге дээштиң. Да, чорааш бо чайын кылган кижи. Абакан ХакССР-ниң симфониктиг оркестри-биле «Симфония хөөмей» деп төлевилелди театрга болган чон дыка сонуургаан. Ам ол төлевилел-биле база улуг ажылдар-даа хөй. Ол төлевилел февраль 26-да Абаканга база дыка улуг база оюн-тоглаа болур, база бистиң билдингир делегей чергелиг хөөмейжилер-биле. Симфониктиг оркестр-биле үделгээрге ам дыка чараш болуп турар. Ам бистиң Тывада, именно бистиң Тыва филармония симфониктиг оркестри ындыг четче эвес болгандан чон шоолуг билбейн турар ол хөгжүмнүң чараш деп чүүлүн. Анаа бо кижи улгады 5 чыл келген тудумда ындыг хөгжүмнүң билдингир, доо делегейде эң-не билдингир эвес хөгжүмнүң чараш болгаш ындыг шынарлыг чүүлүн көрүп эгелээр болуп турган кижи. Ынчангаш ам бо хөгжүм дээрге шынарлыг, чараш, делгем болгаш дээди хөгжүм-дүр. А бо хөгжүм дээрге дээди делгем эвес, чеже-даа билдингир болза, анаа ындыг бичии када үениң хөгжүмү-дүр бо деп кижи биле бээр. Ынчангаш ам сөөлгү үеде бодум-даа болган улуг проектилерже кирип турар болгаш, симфониктиг оркестрлер деп чүүлге дыка улуг сонуургап эгелээн. Ынчангаш бо чайын база маа күзүн Красноярскиниң симфониктиг оркестрин база келгеш, маа кады культура яамызы деңге кады ажылдап кылып турган чүүл база мээң дыка улуг чедиишкин деп санай турар. 60-70 кижи составтыг улуг симфониктиг оркестрни эккелгештиң улуг концерт кылыр дээрге. А бо хөөмейжилер-даа кылып турар чүүлүн база чамдык улус база ындыг болдунмас чүүл деп бодап чораан. Болдуна берген, мен бодум булуңда бодум дыка амырап чораан ындыг. Ол-даа база кылып каан орган «Симфония хөөмей» деп. Ам ынчангаш бо «Симфония хөөмей» деп төлевилел-биле амдыызында бодум бодап турар бодалдарым, ажылдарым дыка хөй. Ам база бодум ам планнарда чүүлдер-даа хөй, улуг кылыр деп турар концерттер, оон Москвага база улуг фестиваль организастап каан турар, час төнүп турда. Ам ол ажылдарны база кылып эгелей берген. База бо симфония хөөмей кылдыр ындыг угланыышкын кылдыр. Ханы, колдуунда симфония хөөмей болгаш, ам колдуунда ындыг проекттерни ындыг улуг масштабный кылдыр ынчап бодап эгелээн. Анаа доо бир-ийи кижиниң концерти дээш, улуг масштабный, он чаңгыланып, диңмиреп, дыңналып турар кылдыр дээш. Ындыг дээди чергениң ындыг музыкантылар, хөгжүмчүлер, ындыг база ындыг ону демдек салып турарлар, оо, эки-дир дээш. Ам анаа ындыг хөй-ле массага дээш, кылыр дээш, ындыг чүүлдерден бо сөөлгү үеде ындыг оон уштунар болза эки деп боданып эгелээн. Хөй-ле масса сонуургаар ол кижилер дээш ындыг эвес, ам просто ындыг дээди, ындыг бедик деңнелге улуг төлевилелдер кылыр дээш ындыг планнар. Хемчээлин улгаттырыпты. Ийе. Ынчангаш улуг боор дээрге, ам улуг симфониктиг оркестрлер-биле ажылдаар апарган. Бо хүнде ындыг планнарымда, колдуунда ол ындыг улуг масштабный чүүлдер дээш ындыг чүүлдер болуп чорду. Бүдер-ле болзун ам. Четтирдим улуу. Бүдер болзун ам деп күзеп кааштың, дамчыдылгавысты доозуп тур бис, база катап четтирдим. Бистиң чалалгавыска келгениңер дээштиң чедиишкиннерни күзеп тур мен. Байырлыг. Силерге база чалааныңар дээш четтирдим улуу.